pan gymerwch funud I feddwl sut y caiff trydan ei gyflenwi. Y pŵer sy'n goleio eich stryd yw'r un pŵer ac sy'n gwneud eich paned o de. Rhoi bwyd ar eich bwrdd, adloniant eich cartre. Cefnogi a chysylltu pob agwedd o'ch bywyd. A phan fyddwch ei angen, mae Western Power Distribution yno. Western Power Distribution. Pŵer am oes.